Nai tongnai lukurok, haino hai nongno lamsogo The Voice of Tipra channel o. Omo tini chwng belai kheno kaisa sep kaham mankha. Chini bwskango khoroksa veteran politician, socialist, tei dal bidal ni khoroksa rwng kwrwng eba sijak nukjak borok tei omor gwnang borok. Chwng tini bo bai malai phungo belai kheno tongthokha. Hwnkhe puilano ang lamsoknai chini omor gwnang Ogur Debbarma sir no, chini channel o nono chwng lamsogo. Nono bo belai lamsogo. Voice of Tripura. Nokhano Kokborok bai bumungwi teibo nono ang hamjakha, khakchangma hambai rwkha. Tei joto lukurokno khwnai tongnai wngbo ang hambai rwo. Okay. Chwng tini kisa nwng bai kok salaini kisa rwmo hai se. Overall chwng chini Tripura hani kuno chwng kisa tini nwng bai kisisa Bharat tei khe bathong khe salainai hinwi pailaimani. Nono ang tini swngna muchungmani hinkhe overall chini haste Tripura no chwng naisiknai khe social, economic, politics, bebak babai naisiknai khe hinkhe, chini hani tabukni tonghala naisiknai khe bebakno bwkha bainani sara kunu kwrwi abaikmung nukjagwi tongo. Hinkhe social, economic, politics omono twi naisigwi nwng Tipra ha dophani chini Tipra rokni thinang bo bahai wngthotok eba bo twi wngman, abono twi kisa lukurokni bwskango kisa second khe sanai. Tabukni o present scenario ni naisigwi nini thini jani. Bororok to ani sai swkang kwbangma leader rokno chaitok laikha. Chwng Tiprasa rokno mwthangna hwnwi. Abono khurchana to nango. Khurchaya khe tongya. Raja thwimani yagulo puila jono sikha wngwi phaikha. Aboni ulo GMP, abo CPM o thangwi bakhlai ribaikha. Hwnkhe chwng kha songlaimani chini bororok. Raja thwimani ulo chwng kaisa Tiprasa rok chini sak sak yakung bai bwchalai hinwi uansugwino khlaimani wngna. Kintu a jorao khlaimani yagulo oro chwng nukha abo kumuni phaiching lam rwui chwngno hakoro se pulumsa khiklai ribaisio. Aboni bagwino tini o result. Chwng tini politically, socially, economically, mane je sepang khlai thangdi chini Tiprasa rokni yakni amo kok wanjwi bai khlaikha, rajdondo, mandondo kwmai thangkha. Abono kiphilnani saimi abo soyong Brai Jisu khairokjak khaiba chwng kiphil mannai. Haiya khe ang khe manani lama nuhurjak liya. Israel dopharokni no nahakai kha hwnkhe chini bo haino amo Bharatni thani-no tanlo-no nahakai abo haino prai 200 bochor nangkha Ingraj no rohor bainani. Chwng aboni slai teibo bejua. Aphuru Bharat borso sadinota san phano majority Indian people. Ingres ya. Tabuk khai chwng je nai tongmani, oro je chwngno phai chini ha nai tongphainai rok borok tang majority, chwng minority. Belai belai khe kheno mo kok kutuk. Jeta chwng tabuk wnglai tongmani abo. Aboni bagwino social phan di, political phan di, economics phan di, jeta ang kaising samani rajdondo, jeta abo nangkhai odhikar, jatini odhikar, jeta homeland, a homeland nango. Ang nwng ano jespan sadi, a jaga jaga ang ma kalaio. Tabuk chini oro bui bang thangkha, chwng tabuk kaisa manwi tongo, Sixth Schedule, abono chwng statehood sanwi, Article 2 and 3 sano, chwngbo kaisa chini homeland nango hwnwi chini borokno mwthangnai abo simino. Abo mankhai malaria bithi hamya khlai agi chloroquine chai hama hai, abo mankhai chwng hamwi thanai. Abo maya khai chwng tai hamya. Te siphano kaphra laidi. Aboni bagwi obono o dabino kuno political party hamjakya. Congress pa hindi, CPM pa hindi, BJP pa hindi. Aro o dopha kwbang rok abono naiya. Naikha hwnkhe ri rohor kamai, mane kobor sa assembly phano pass khai rok kamai. Tipra rokno mwthangna bagwi khai bono ostitto mane existence na hwnkhe, go ADC no statehood khlai di. Article 2 and 3 ni wngkha no twi rwgwi hwnkamo hwnlai kwrwi kho. Tabuk jora. Ani khai kaisa no answer, without statehood, chwng jesbang khai nai di maya. Abono ani khe wngkha. Hinkhe nwng samani hinkhe social, economic, politics jephano wngthun. Bebak right abo chini yago sokbainani khe statehood no nango. Nango. Abo khe nini paithak ni kok ta. Hinkhe tei kisa swngpirano abo hinkhe chwng just salsa swkang chini oro to NRC no twilainai kwbangma case rok file khlaikha. Chini bukhuk Patalkanya song, hwnkhe tei kubun kubun rok, sab sab rok kwbangma khaikha, je khlainai rok ta. Hwnkhe phiya ba chwng miya ni salsa swkang ni kaisa news o nukha, abono Supreme Court borok uansukma bai khe kharis khai rwkha. Aro tei kunu bichar tei wngliya. In fact, abono ang khnamani hwnkha khe High Court o siri rohorkha phone kheno, aro thang khlai di hinwi. Hwnkha o NRC no twini tabuk je wng tonglaimani omono twi le nwng tamrok sana muchung eba tamo wng man? 7 bosor wngkha hinwi khnao o NRC ni case Supreme Court o. Kaisa no aro reply, Aryan rok Mongolian no naiya. Mongolian rok Tipra rok no naiya. Tipra rok gaje thangbai to, Aryan rok mungsa wngjakya. Abono result. Nwng je sepan tei sepan case khlai di. A Aryan ni yago yago sogwi nai. Oro duita group, Dravidian bai Aryan. Dravidian rok no khai Aryan rok aswk paiya. Dokhin Bharat no. Aborok sangiti bokhorok bo kaham, jotono kaham, borok no paiya. Kade Aryan rok chwngno naiya. Chwng tabuk hai BJP wngwi Aryan rok bai thepai tonglaio. Abo just chwng mane tam hwnkhe ai twi ai yokliya ba twi sinai hwnwi twi tongjakma se chwng. Omo hai o jaga chwng tongo. Kadeno abo to je case mang khaisidi tei phutiya. Oro chwng chwng Bidhan Sabha o 60 ta seat ni bisi 50 ta seat constituency chini yago tongkhai ao Aryan rok. Ei Tipra rok bo yago nadi hwnkha mo. Parliamentary constituency duita ono chwng duita no majority wngkha ei Aryan rok no nadi, Tipra rok no nadi hwnkha mo. Hwnya ang bai chwng homeland naio. Chwng homeland makhai aro 40 ta pan seat nai, 40 ta ni bisi chwng 38 ta seat chini nai, aphuru khai Aryan rok chwngno nango, Tipra rok bo nango hwnwi. Ta khai nwng jephang ni nangya. Nini thani mungsa kwrwi kha. Abono result. Hwnkhe o NRC no bo tei kustam khe phano bo tei sanani kok kwrwi kha, lama kwrwi kha, hai da ma kwlai kha. Ang to ja nukmani lama kwrwi kha nugo. Oro to High Court o phaikha. High Court, Supreme Court o ri rohorkha. Supreme Court ni bichar khainai rok ta, abo Aryan rok. Hoito Modi ni chamcha. Modi mane to BJP sorkar. Aroni case chwng paikha mane to Modi down. Ba Congress pam phaio kangkai. Congress ni ba Rahul pam phaikha. A Supreme Court o Rahul ni a borok aswk gwnang ble. Hwnkhe bo chini Rahul ni disfavor khaila. O Tiprasa rok disfavor nungnai. Abono result. Khe paithak ang tei kaisa kok swng sinai. Tabuk Modi to tabuk aro sorkar hai da. Hwnkhe tabuk bung yago bebak no chabi kaiti hai se bile. Hwnkhe haino bui jespan khaidi abo NRC ni case pan di jespan khaidi abo borok jeske phano nwng sama hai thasingo Aryan je tongnai rok borok Mongoloi rok no sak nangya. Eba borok abono kunu wngya ta. Hwnkhe tabuk bung yago se bebak chabi kati. BJP phan phaidi, nini aro Congress phan phaidi, jespan phaidi. Hwnkhe tabuk nwng statehood demand khaimani, ao bahaino borok rwkhe se manai hwnkha hwnkhe, borok riya tongkha hwnkhe aphuru khe haino hai statehood bo maya no maya wngnai hwnkhe hei statehood bo maya, NRC bo maya, abo hai se ang khe kwlaijak tongo. Hwnkhe tabuk nwng khe tamo sana muchung statehood constitution o tongo rwthai, manthai, sanwi mano. Hwnkhe haiphano borok riya wng tongkha hwnkhe chwng o statehood demand khai tongmani chwng bahai khe nangwi tongmani o manwino chwng bahai khe nana nangnai. Bahai khe khai khe chwng bwskangni chini choba abono chwng manwi man. A kokno tei kisa nini Oro NRC hwnkhe jatigoto somosya o thangnai demand. Karon oro sak bang 80% borok, 80% ni disfavor o thangnai NRC khlai khe hwnkhe. Kintu oro chwng state hwnna khai nongni Sixth Schedule area je boundary, 7000 10,000 total, 7,135 borgo mile kok. Abono chwng nongni no khagwi rwnani. Already wngjak, set up khaijak. Abono nwng empower rwnani. Butamtwi empower, statehood ni power. 66 department rwui norokni norok sason khaidi. Hwnwi akhoi thaikhe easy. A easy hinkhai borok na hwnkha chini bo kaisa tongnai, boyos tongnai, tobo tongo. Hwnkhe sikil mana se kok tongmaya. Nihar Ranjan Laskar jephru state home secretary, home minister tongphuru, 83 bo parliament o swngjaka. Abo CPM ni kaisa MLA no, are MP, West Bengal ni. Tripura tabuk je Sixth Schedule rwnani twiwi India government ni ba nongni mot tamo? Aphuru Nihar Ranjan Laskar sabo possible buya, feasible buya, buguli twibo possible ya, kaje abo wngya. Kintu 83 ni parliament session o abo wngko bo saka anti khai 84 23 August khaino abo fulfill khai rwkha Indira Gandhi. Omo easy. Kintu borok songkha kwbang tongmani. Borok minority wng thangkha, bongni bo ostitto ni rokha proshno nango. Abo twi khe belai easy. Abo bo kaisa easy ni lama kaisa chwng nukha 88 o TNV Accord o tinta seat sanphuru Home Secretary ni soyong saka hwno, tinta seat nayawi norok state nadi hwnwi. Belai regret khaikha pa wngko Home Secretary. Keno chini o danda, wngko dandabadi khainai rok abono tubuliya. Hwnkhe chini to kaham kaham wngko thangkha. TNV ni ulo phaikha NLFT, strong 2000 o L K Advani bo sai tongkha phu. Indian ni constitution ni framework ni bising no tamnai. Tubuliya. IPFT movement kwrak wngkha. 18 o BJP nil tongmani, zero tongmani, hero kai rwkha. Totong, aphuru BJP hero kai rwkha. Duita montri manwi, tamsi kamo high level monitoring committee wng thangkha. Hwnkhe tau bugra hwnjaknai ta Pujut Jibo, tamo no compromise without Greater Tipraland. Ta khai tam phaikha Constitution solution, interlocutor, Tiprasa Accord, Bangladeshi Tiprasa rokni TTADC o chakri government yago yaphai rwna naimani. Abo se nukjak thangsi bwle. Hwnkhe tam kha ta khe BB no phai MP bwchar kha. Kunu tam to, kunu kwrwi. Aboino chwng kaisa kaisa chini rangchakni mane jora phai tongmani abono chwng a rangchakno wngkha bo hari pego karuli rio. Obono chini kaisa hamya. Aboni tamni hamya wngkha na ang oro kaisa uansukmani chini pap payakhu sumchok khaimani payakhu. O sumchok jeswk tongo, chwng jeswkphano kaham phaidi manglak. Chini sumchok agi purbo purush pap khaimani a papni prachitto chwng nai tongo. Poja rwdui tongo. Moni bagwino chwng jeswkphano khaidi, kuno phaichingo chalangdi. Nini bisingtwi chwng khnakha, chini latest tamo wngnai, tamo soknai, thinangni kokno kisa twinai. Chini yago jora kisani bagwi chwng oro ma mwthang laisinai. Nono belai belai hambai chini channel o ma khe kok samani bagwi. Phainai salo chwng teibo nangmani kok mwtwi khwnalainai. Nai tongnai lukurok nog nukkhuna chini borom gwnang ojama bai kok samani. Chwng thinango thaini hai romwi tisai phinai, bini bisingtwi nangma kokrok chini thinangni bagwi, chini generation ni bagwi, chini dophani bagwi. Belai belai hambai. Hambai nono bo.